BSM-1 adalah satu produk Bapak Ibu yang kita produksi. Melihat banyak sekali keluhan di masyarakat alergi. Banyak orang mengeluh, Pak saya alergi sampai bertahun-tahun, sampai ketergantungan dengan obat-obatan. Alergi bisa macam-macam, bisa cuman gatal, bisa juga bengkak, bisa juga menjadi luka. Nah, alergi ini ketika kita tarik mundur, sebenarnya ada satu hal yang menyebabkan penyakit itu ada. Apakah penyakit itu disebabkan karena satu virus? Bukan. Apakah disebabkan karena bakteri? Bukan. Tetapi disebabkan karena sistem kerja imunitas tubuh. Jadi tubuh membuat satu perlindungan untuk mencegah terjadinya dari sesuatu yang membahayakan. Bisa dari zat-zat kimia, bisa dari cuaca ekstrim, bisa juga dari debu, sehingga tubuh terganggu daya tahannya dan menyebabkan munculnya penyakit yang kita sebut